Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adek ni Ranti ye? Iyo, Kak. Anak Pak RT ye? Heeh. Iyo, ngapo, Kak? Boleh dak nak betamu? Iyo, iyo, masuk, Kak. Masuk ye? Heeh, nah, silakan. Payo duduk, Kak, jatuh ni. Kalau kami, Dek, di tempat kami lamo tu dijual Abah dulu tu kan, 7 M. Jadi makonyo ado rumah Mang Amat nak jual ni, jadi beli kan. Jadi 7 M, siso duit dari 3 M itu. Cuman aku ni pengen buka usaha kecil-kecilan lah, pengen buka usaha minimarket, apo-apo cak itu kan. Yo, sekalian itulah, nak, apo namonyo tu, kapan lah ado usaha tu nyari bini tu kan, bini dak mencari lagi, cak itu kan. Ngapo dak cari? Iyo, pengen tu nyari-nyari yang cak tipe-tipe cak adek ni nah, kan cak bagus, cak itu kan. Nah, agek Ranti ke belakang dulu, Kak, eh. Silakan. Ah, deket lah, tunggu di sini, Kak, eh. Iyo, iyo. Kak. Iyo, tunggu ya. Ai, tinggal ke 3 menit be lah dio. Tiduk dulu be. Cerito dak nyambung jugo. Oh, ya Allah. Dek, usah repot-repot, Dek. Kakak lah minum, Dek. Biarlah. Dek Ranti, usah repot-repot. Lah sudah minum jugo kakak ni. Assalamualaikum. Ai, ado tamu. Dek, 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 Dek. Oh, Dek Ranti. Iyo. Iyo, mak mano cerito? Tetanggo baru yang di sebelah, baru pindah sore tadi. Oh, iyo, iyo, iyo. Main tadi nyingok siapo anak Pak RT, Dek Ranti tu. Muat kopi, lamo nian. Sanjo. Iyo. Kato muat kopi pembuat apo dio kelamo. Oi, tedok anak gadis abah ni. Si Ranti lah tedok. Tedok, Pak? Iyo. Lah jam 1. Astagfirullahaladzim. Iyo. Jadi nak mak mano adek tu? Ya, aku ni bingung nak balek ni kagek, ujung apo aku ni kagek. Tunggu dulu sini, eh. Agek ku ejo ke doken. Daripado kau tedok di sini, kan dak lemak jadi omongan wong. Abah ni masih punyo anak gadis. Iyo, iyo. Ini ado sewet, eh. Kau pegang doken. Nah, ini senternyo. Nah. Maksudnyo apo, Pak RT? Iyo, adek ganti ke abang ronda. Jadi kan omong ke bae agek, Pak RT yang ngongkon, ye. Jadi, aku ngeronda, Pak RT? Iyo. Iyo.